Imbitla ni Senator Panfilo Lacson nga wanti panggap na at umaray para itinangatngato posisyon itong 2028 national elections. Sigun pa iti opisyal manamnam ang matalantan itang aldaw ti aksyon ti Kamara may papan iti atidog a panaglangan ni Senator Ronald Bato Dela Rosa iti Senado. Ada detalye ni Audrey Villena. Kagidan iti panagbisita ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson iti Philippine Military Academy Alumni Homecoming, kinumpirma na nga awan ti plano na nga agngayangay iti anyaman ang nangatngato posisyon inton 2028. VP niya, instead of Robin. Alam nyo, I'm nearing the twilight of my career and I'm still eligible for for a re-election in 2031, but I'm not intending to. I plan or intend to finish my public service career in 2031 when my current or first term ends sa Senate. Miyembro ni Lacson iti PMA matatag class of 1971 kan nagsirbi iti gobyerno iti nasurok 5 a dekada kas iti panangidaulo na iti Philippine Constabulary, Philippine National Police kan iti Senado. Nagkadkadmat ni Lacson yung agkomento iti political discussions iti nagbatandag iti nagduduma a politiko. Pakairamanan ti diskusyon ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. kaninaga City Mayor Robredo. Kinuna ti senador ang mabalin na lang apakibyangan ti panagkiddaw ti presidente iti suporta iti Kamara para iti kanayunan a pondo iti sidong ti Local Government Support Fund tapno matulungan dagiti local government unit nang runa dagiti naapektaran iti kalamidad. Kabayatan na, no-show ni Senador Ronald Bato Dela Rosa iti naangay a PMA Alumni Homecoming ita 2026. Karama ni Senador Dela Rosa iti PMA sinagtala class of 1986. Iti pa nakipatang ni Senador Lacson kadagiti media na pagsaritaan matlang ti agtultuloy asan a panagparang ni Dela Rosa kadagiti Senate sessions. Anas kan aseryosuan kan pagtungtungan ti Senate caucus itanga aldaw. Usapan namin what action to take in the case of Senator Dela Rosa. Pero wala pang consensus. I heard that another PMA, I think Senator Trillanes, is planning to file an ethics complaint against him for continuous absence. Continuous absences sa committee, nawawala yung membership niya sa committee. Pero as far as plenary, wala kaming rule kasi. I think we should revisit the rules of the Senate para mag-amend, para ma-incorporate yung situations. Sigun pa'y kenkwana iti kanitong adat ti ethics complaint kontra iti senador, ti ethics committee ti umuna amang sango iti daytoy. Audrey Villena para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.